Gohlom geukheun tawadhu sidroe-droe hamba keu Allah Taala, sehingga barô item troh sifeuet tawadhu beuturi droe ateueh ilée, nyan that bagah teurimong teungku. Seulama gohlom taturi droe ateueh sagai-sagai han meuri rayeuk ureuëng laén. Keumbali teuk nyan, nyang teukoreksi po atra, soe tanyoe nangko? Soe tanyoe nangko? Meunyoe droe teuh gohlom taturi, sifeuet tawadhu sagai han item. Tapi meunyoe droe teuh ka taturi, sifeuet tawadhu ilakée pinah han tabi nangko. Meunyoe lam kitab sang Irsyadul Ibad na meurumpok meunyoe han salah. Ha, lam Irsyadul Ibad sang na meurumpok. Ha. Lôn ureuëng nyang rayeuk lam nanggroe nyan kheun. Na taturi lôn geuseuôt lé sidroe ureuëng, lôn turi. Meunyoe taturi ci peugah soe lôn kheun. Mungken na lôn cerita-ceritakan kheun. Geujaweueb, droeneuh nyoe dah adalah manusia. Awaluhu nutfah. Akhiruhu jifah. Wa ma bainahuma hamalatul hazra. Asai phon hinoe, nutfah. Watée ujong jeuet keu nyoe, jifah, muphom lagu kan? Lahé jeuet manusia po atra bahan, watée ujong manusia keu peue jeuet? Ka jeuet keu bangké nangko. Jadi jih asai jeuet teuh, jih sineulheueh. Man antara di teungoh-teungoh dang-dang antara phon ngon lheueh maté po atra. Wa bainahuma hamalatul hazra. Di teungoh-teungoh tukang mé-mé. Teuga nyoe nangko. Ka tateupeue droe teuh, ho manyang bahu lom nangko. Peubuet droe ureuëng mé-mé ék. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 60, baréh miyueb watée keu sikureueng. Man asbata li nafsihi tawadhu'an fahuwal mutakabbir haq. Id laisat tawadhu'u illa an raf'atin. Famata asbata li nafsika tawadhu'an fa antal mutakabbir. Man asbata li nafsihi tawadhu'an fahuwal mutakabbiru haqqan. Id laisal mutawadhi'u illa an raf'atin. Famata asbata li nafsika tawadhu'an fa antal mutakabbiru. Soe mantong nyang menentukan, menyatakan dan menetapkan bagi jih dengan sifat tawadhu, maka yaitu nyan sebenarnya itulah tanda yang bahwa itu takabur yang sebenarnya. Karena hana sifat tawadhu terkecuali daripada ketinggian. Apabila kamu menetapkan bagi gata akan sifat tawadhu, maka gata itu pasti ureuëng mutakabbir. Dengan penjelasan lagée nyoe, tawadhu'an itulah memandang kepada dasar. Kalau tawadhu'an dengan melakukan tawadhu'i, itu adalah takabur. Nah, na ite muphom tu. Ya. Nyoe bah lôn peugah nyoe, lôn nyak jeuet lôn keu ureuëng tawadhu, nyan keu ureuëng takabur. Nyan ka keubalek nyan. Bah lôn peugah nyoe nyak jeuet lôn keu ureuëng tawadhu. Itulah tanda ureuëng takabur. Kiban jeuet tapeugah, padahai geutanyoe geuyue tawadhu, ubé takabur. Nah. Nyang tulisan jih jiduek haba, yaitu man asbata. Asbata itu mengakui lôn ka lôn peugah tawadhu. Pakon keu jeuet taakui droe teuh ka tapeugah tawadhu droe teuh keu takabur? Karena nyang droe buet adalah tawadhu'an, gohlom na sifat jih tawadhu'a, meunyoe kon karena memandang kepada man rafa'a. Jadi, tawadhu'an dan raf'an itu bak droe jih. Mengaku Allah rayeuk, mengaku geutanyoe ubeut, ka nyan ka tawadhu'. Bahkan karena hana mungkin tawadhu'an, merendahkan diri, kalau tidak memandang ada satu yang lebih tinggi. Meunyoe tapeugét, bah lôn peugét meunoe nyan tawadhu', nyan kon tawadhu' asli. Tawadhu' ngon tapeugét. Tetapi nyang tawadhu' adalah bawaan. Manusia merupakan hamba dan makhluk yang kureueng, dalam pandangan agama makhluk yang rendah, dan Allah Taala adalah makhluk yang lebih, Allah Taala itu adalah Khalik yang lebih tinggi. Oleh karena nyan, geutanyoe kon tapeugét tawadhu' supaya nyak jeuet keu mutawadhi'in. Pakri cit taakui droe teuh tawadhu' karena memandang itu Allah Taala yang ruf'ah. Karena Allah Taala sifat ruf'atan, kon neuangkat droe lé Tuhan, tapi droe zat Allah itu zat tinggi. Geutanyoe kon tapeumiyueb droe tanyoe buet karena droe tanyoe tamiyueb. Jadi meunyoe nan nyang geukheun gét pakri mengaku droe miyueb kon peumiyueb droe. Meunyoe peumiyueb droe nyan kon miyueb geukheun. Pakon, meunyoe tapeumiyueb droe teuh, bah lôn peumiyueb droe, nyan ikheun lôn ureuëng tawadhu', ka teuka ureuëng. Nah, tapi kon peugét sifeuet tawadhu' nyan, bawaan. Barék, mubalek bak ureuëng meucok nangku ka. Itanyoe tapeugét droe teuh keu mutawadhi'in nangku. Man rafa'a wa man takabbara wada'a, wa man tawada'a rafa'a nangku. Jadi, man takabbara wada'a, wa man tawada'a kon ureuëng peugét tawadhu' jih. Ya. Meunyoe meunan itulah man tawada'a kon ureuëng peugét tawadhu', ureuëng mengaku droe jih ureuëng memang ureuëng rendah. Pakon mengaku droe ureuëng rendah sama dengan payah dua banding. Memandang Allah yang lebih tinggi, kita yang rendah. Kalau demikian, yang geutanyoe akui droe rendah dengan Allah. Sedangkan geutanyoe kon kira-kira sari geutanyoe rendah sama rendah. Hana payah peubuet droe sari-sari ubeut nangku. Nyan bèk panyang bahu bin mangan sari ngon nyan bikon nangku. Ya, karena pakon? Karena Allah nyang rayeuk laén ubeut mandum. Meunyoe laén ubeut mandum sama dengan jih keupeue jak peurayeuk droe bak ureuëng ubeut. Pakri cit nyang mengaku droe salah sidroe daripada afrad ureuëng ubeut. That gleh bak geucok, ha? That gleh bak geucok. Artinya, meunyoe makna jih pakri, meunyoe ka meupeugét nyang ka kon nangku. Ha. Pakri cit nyang kon, nyang nyoe kon meupeugét, meunan droe cit nangku. Na meuri meupeugét nangku. Ha, meugeurek nyoe meunoe model Fatihah, meugeurek singoh lagèe laén, enteuk lagèe laén. Nyang meuri meupeugét nyan nangku. Nyang ka meupeugét nangku, nyang kon gét nangku. Beurangkajan geuh nyan. Bacaan Fatihah ureuëng di Saudi nyang meunan beurangkajan barangkapat teutap meunan baca. Nyang jai nyoe ka leupah timang lagu Fatihah, singoh lagu nyoe teumé, rakaat phôn lagu nyoe. Rakaat keudua tu lagu jih, ataupun maghrib lagu nyoe, ba isya lagu jih. Gadoh tajwid nyang jan tu. Nyang ka muka kheun ka meunyanyi bacut kheun nyan. Ha, nyang ka tadri ni. Jadi, neupeugah lé Teungku di sinoe, "Man asbata li nafsihi tawadhu'an," artinya tapeugét droe keu beumeutawadhu', nyan tanda geutanyoe ka ureuëng mutakabbir. Pakon keu nyang meunan, hana na mutawadhu' ataupun tawadhu' itu terkecuali an ruf'atin, pakon rendah karena membanding dengan yang tinggi. Meunyoe meunan, "Famata asbata li nafsika tawadhu'an," pajan-pajan tapeugét droe teuh nyak jeuet keu ulôn rendah, maka fa anta itu mutakabbir, peumiyueb keucu kon miyueb nangku. Peumiyueb droe kon miyueb. Geutanyoe kon geuyue peumiyueb droe teuh nangku. Nyan bandeng geutanyoe ngon Allah lé nangku. Ha, bandeng geutanyoe deungon Allah. Kon geuyue peumiyueb droe deungon Tuhan. Seakan-akan meunyoe hana tapeumiyueb, mantong geutanyoe sama-sama ruf'ah. Tapi pakri cit, geutanyoe ureuëng rendah mengaku rendah. Allah zat tinggi mengaku tinggi. Ya, ini Allah dengan makhluk. Sama-sama manusia teman. Mengaku dia rendah. Pakon dia mengaku rendah? Apapun cerita, aneuk rendah daripada ayah. Kon tapeurendah droe nyak ubeut geutanyoe ngon ayah. Sama dengan ada hana tapeurayak that droe tu ubeut geutanyoe macam itu. Nah, jadi meunyoe nan tawadhu secara manusia adalah karena derajat ureuëng nyan leubeh rayeuk dengan geutanyoe. Nyan kon karena manusia dengan manusia, tapi ubuwah itu lebih tinggi daripada sifat bunuwah. Nah, kemudian apakah sifat-sifat lagée nyan? Muti'in itu lebih tinggi daripada tingkat kira-kira ureuëng asin. Mukminin itu lebih tinggi daripada tingkat ureuëng kafirin. Terbalik lom satu, alimin itu lebih tinggi daripada derajat jahilin. Ya, ka sagoe nyan wan ko. Ya, jadi meunyoe nan, geutanyoe sare geutanyoe, geutanyoe sare-sare droe teuh. Pakon tamangaku rendah geutanyoe meurumpok ngon ureuëng chik? Karena memang geutanyoe rendah. Jadi kon peurendah droe ko. Meunyoe peurendah droe sama dengan itu, geutanyoe hana taakui tingkat geutanyoe lebih rendah daripada tingkat ureuëng chik teuh. Jadi peukri cit kon tapeurendah droe, mengaku rendah. Mengaku rendah itu adalah bukan dengan qauli yang lebih jelas, tetapi mengaku rendah itu dengan hali. Rendah dengan hana rendah itu nyang biasa lebih puas, lebih beutôi mengaku rendah bil hali. Ya, di antara mengaku rendah dengan hali, geutanyoe ureuëng nyang direndah, rendah, jih rayeuk bahasa meuri bahasa rendah. Sikureueng-kureueng jih, inilah lahé dalam Quran, "Wala taqul lahuma uffin." Nyan roh meukheun uffin itu sama dengan hana mengaku rendah. Meunyoe geutanyoe mengaku rendah, pasti takheun uffun. Karena jih ureuëng nyang lebih tinggi. Ha. Jadi meunyoe nan bawaan sidroe geutanyoe manusia dengan Allah Taala, geutanyoe makhluk nyang rendah, Allah zat nyang kaya. Geutanyoe makhluk nyang hina, Allah zat nyang mulia. Apabila taakui lagée nyan, itulah geukheun ureuëng mutawadhi'in antara jih dengan Allah. Antara geutanyoe sesama manusia geutanyoe, mengakulah geutanyoe ureuëng awam, droeneuh jih ureuëng nyang leubeh kon awam. Geutanyoe ureuëng miskin, droeneuh jih kira-kira kon ureuëng miskin. Geutanyoe kira-kira ureuëng jahé, droeneuh jih kon ureuëng jahé. Karena derajat meunan jih leubeh rayeuk. Rayeuk walaupun kon mulia bak agama tu. Jaroe bri kan leubeh gét bak jaroe teurimong kan? Yadul ulya pakai Nabi. Yadul ulya khairun min yadis sufla. Geutanyoe nyang kureueng, geutanyoe nyang memang miskin, sama dengan jih leubeh rendah dalam pandangan nyan ngon jaroe ureuëng nyang memberi. Di satu sisi sama dengan jih payah taakui kelebihan nyang kana nyan, karena geutanyoe adalah tukang meulakée ngon ureuëng bri, rayeuk ureuëng bri. Dengan kata lain, geutanyoe sebagai makhlukun meunyoe ngon Allah, pasti leubeh rayeuk khaliqin. Karena makhlukun itu dengan karena adalah hasil dipeujeuet lé Khaliq. Adapun geutanyoe makhlukun, meunyoe hana khaliqin, ataupun dengan hana khalqi, maka hanjeuetlah geutanyoe sebagai makhlukun. Ini dalam bahasa nyang neupeugah lé Teungku, keu bahasa nyang leubeh saleh, "Man asbata li nafsihi tawadhu'an wa huwal mutakabbiru," hingga akhir. Isbatut tawadhu'i yaqtadi wujudar ruf'ati la muhalah. Isbatut tawadhu'i yaqtadi wujudar ruf'ati la muhalata. Id law kanat ma'dumah lakana didduha. Wa huwa ad-da'tu. Sabitan maujudan wa la yantafi anil abdi at-takabbur illa biwujudi da'fati wujud, biwujudi da'ati niku. Isbatut tawadhu'i, menetapkan sifat tawadhu', itu dikehendaki ia akan wujud raf'ah. Taakui lé geutanyoe rendah, hana mungkin kalau na satu sisi teuk nyang tinggi. Hana mungkin manyang miyueb kayèe nyoe meunyoe kon na bandeng manyang kayèe laén. Hana mungkin ubeuet benda nyoe meunyoe kon na benda laén saboh teuk nyang memang ubeuet benda nyan. Jadi dengan geutanyoe, dengan taakui droe teuh sifeuet tawadhu, dengan sifeuet rendah, itu lagèe-lagèe ka taakui na Allah. Nah, karena keujagaan aku. Sama dengan menetapkan dan mengaku sifat rendah itu dikehendaki dia akan mengaku wujud zat yang tinggi, la muhalah, tidak nyan. Tetapi dengan peubuet droe, gohlom teuntèe langsung mengaku na kira-kira jih zat jih rayeuk. Pakri cit peubuet droe teuh laén. Bila tapeuubeuet droe, nyang droe teuh gohlom teuntée nyoe geutanyoe taakui ubeuet. Tapi tapeuubeuet droe mantong, bisa jadi kon taakui droe tanyoe ubeuet. Teutapi meunyoe hana taakui droe teuh ubeuet geutanyoe ubeuet, sunggoh kira-kira jih huköm gohlom kheun sempurna dalam posisi tawadhu dalam bahasa sufi. إذ لو كان معدوما لكان ضدها. Karena meunyoe sangkira jih hana sifat ruf'ah, bunoe يقتضي وجود الرفعة, na nyang tinggi. Andai kata hana, kira-kira, إذ لو كانت معدومة, andai kata ada ia sifat yang dikehendaki dia wujud ruf'ah itu makdumah, karena andai kata adalah sifat yang makdumah itu, andai kata nalah sifat raf'ah itu makdumah, meunyoe sifat tinggi nyan hana, pasti لكان ضدها, na lawan. Meunyoe hana tinggi, pasti na rayeuk. Meunan na ubeuet. Meunyoe han taakui Allah saboh zat nyang tinggi, berarti lé geutanyoe payah taakui droe teuh na rayeuk. Tapi deungon taakui jih nyang tinggi, kon tapeutinggi, dan kon geutanyoe ureuëng ubeuet taakui ubeuet kon tapeuubeuet, sama dengan gohlom musti tinggai kepada pengakuan na nyang rayeuk dan kepada mengaku na nyang ubeuet. Ilat-ilat dan ku meunan karena لو كانت معدومة, andai kata sifat ruf'ah yang tinggi itu tidak ada, apabila raf'ah hana, لكان ضدها, nalah lawan, teuntée lawan ruf'ah adalah rendah. Apabila lawan rendah kana, karena rendah kana, karena hana makdum, karena hana sifat ruf'ah, وهو الضعف ثابتا موجودا, maka yaitu sifat nyang kedua nyang kana, karena lawan jih hana, makdumah hana, karena ruf'ah hana, maka sama dengan jih itulah sifat kelemahan pastinya nyang na. Apabila sifat nyoe nyang pasti na, ولا ينتفي عن العبد التكبر, meunyoe ka lagée nyoe, sama dengan geutanyoe teutap gohlom gadôh bak geutanyoe manusia sifat adalah sangkakan mantong rayeuk geutanyoe dengan Allah Taala. Pakon? إذ بوجود الضعف ووجود الضعف لا يحتاج إلى الإثبات. Pakon keu meunoe? بوجود الضعف. Pakon keu jeuet geutanyoe dengan posisi nyan mantong sifat nyan mutakabbirin? Karena dengan han barô gadôh mutakabbirin, dengan wujud dha'af, dengan na sifat nyang leubeh rendah, leubeh ubeuet. Sedangkan وجود الضعف لا يحتاج إلى الإثبات من العبد. Sifat ubeuet hana payah peuseupab bak manusia nyang ubeuet. Geutanyoe ubeuet kon ngon kareuna tapeuubeuet ubeuet. Allah rayeuk kon ngon kareuna tapeurayeuk rayeuk. Pakri cit Allah rayeuk hana payah roh geutanyoe peurayeuk. Berhubung hana payah roh geutanyoe peurayeuk Tuhan, maka geutanyoe hana geuyue lé agama tapeurayeuk Allah Taala. Seakan-akan meunyoe tapeurayeuk Tuhan, lagée-lagée sigohlom tamong geutanyoe tukang peurayeuk, goh teuntée na rayeuk. Peue cit nyang geujak bak geutanyoe dalam sagoe akidah geutanyoe ngon Allah, kon adalah tapeusidroe Tuhan. Ya, nyan meuheuwo keunan nangko. Peue cit? Mengaku sidroe sagai deungoe. Sabab sidroe Allah ka ngon urusan geutanyoe nangko. Meusidroe kalau na manusia atau kan peujeuet Tuhan, Tuhan kalau na sidroe ke? Pasti deungoe. Jadi meunyoe meunan segala sesuatu, sidroe, teuga, ileumèe, dumpeue-dumpeue nyang na bak Tuhan nyan hana meudaleh deungon kareuna na geutanyoe. Berhubung hana meudaleh deungon kareuna na geutanyoe, maka peue atra nyang ka lheueh na bak Allah Taala teuka geutanyoe neuyue akui lé Tuhan mantong peue atra nyang na bak lôn. Lôn adalah teuga, teuka gata lôn peuwajéb taakui teuga lôn sagai. Lôn adalah saboh zat nyang na, lôn harab bak gata taakui lôn na mantong. Oh tapike jih, meunyoe teukeudar nyan cukup ringan buet aku. Tuhan na, mengaku na. Tuhan sidroe, mengaku sidroe. Tuhan keunan kaya, mengaku kaya. Ka habéh kan. Jeuet keu mukmin, meunyoe nyan sagai ka jeuet nyoe. Nyoe nyan jeuet mukmin keu? Sekadar mengaku Tuhan sidroe, teumaku sidroe, ka jeuet keu mukmin. Tuhan kaya, teumaku kaya, ka jeuet keu mukmin. Meunyoe jeuet, ka jeuet, mana jeuet, jeuet nyoe. Kiban-kiban nyoe, jeuet. Kalau bak tareh hi, bèk tapeugah jeuet tanyoe, tanyoe takheun jeuet, aturan han item jeuet nangko. Jadi meunyoe tanyoe takheun jeuet, aturan han item jeuet, anté tapeugah lé geutanyoe nyan jeuet, tapi kon lagèe aturan droe jih, nyan sama dengan geutanyoe ka tapeugét saboh keusimpulan, nyang keusimpulan nyan jeuet keu salah. Pakon keu jeuet salah? Karena kon lagée aturan. Dua macam lam bahasa kan, semacam aliran sesat, ya. Kesimpulan nyang geupeugét meunoe, meunoe, meunoe kesimpulan. Artinya, nyang cerita lé gob, ka geupeugét saja, geupeugét Allah Taala na aneuk. Umpama. Artinya, tika ureueng laén jiakui, nyoe geukheun aliran nyang ka menyimpang. Sama nyan teuk menyimpang, pakon menyimpang? Karena hak kon lagée aturan. Hana reuncana gobnyan keuneuk peugét brok, tapi pakon keu jeuet brok? Kon gobnyan tukang peugét brok nyang reuloh gob, pakri gobnyan jeuet brok kon karena lagée aturan nyang geupeugét. Nyoe ka kon lé aturan sesat niko, peue cit? Sesat hana aturan niko. Na. Nyan teumasok deungon nyan. Sesat hana aturan nyan. Nyoe lôn tawaduk droe keu nyak kheun lôn tawaduk. Sesat niko. Hai, kon sesat kafé bicara nyan niko. Hana bicara droe keunan deh. Pakon? Karena peurayeuk peubuet kon lagée nyan niko. Nah, bah lôn mengaku lôn Tuhan, ka mengaku lôn Tuhan, sidroe ka jeuet keu ureueng mukmin. Hana beutôi niko. Pakon keu meunan? Karena jeuet keu ureueng mukmin kon mengaku na Tuhan. Peue cit? Mengaku na lagée na, kon na, kon na. I'tiqadun jazimun muwafiqun ko, nyan ban leubeh niko. Sangkira i'tiqadun jazimun, hana tamah muwafiqun, teupatoh beda geutanyoe ngon ureueng nyang peugah Nabi Isa aneuk Tuhan. Ka beda. Awaknyan nyang mengaku Nabi Isa aneuk Tuhan, na Tuhan? Na, geutanyoe? Na leubeh kureueng. Tuhan ke? Mereka itu mengaku na, tapi kon lagée na niko. Karena Allah Taala na, tapi na nyang na bak Tuhan itu kon lagée na bak geutanyoe. Kiban kon lagée na bak geutanyoe? Paléng han na nyang na bak Allah Taala, saboh zat nyang na, tapi bak zat nyan hana meusifeuet na aneuk. Nyan barô jeuet keu Tuhan. Saboh zat bak zat nyan beuna teuga. Bék taakui bak zat nyan na lapée, nyan barô jeuet meuaku teuga. Itulah makna jih meunyoe nan geutuntut ateueh geutanyoe tameuaku lôn mantong beuna, nyang puih pakri, nyang puih adalah kiban na. Untuk mengaku na, hana ureueng. Mengaku na Tuhan ada lam bahasa Quran kan hana ureueng nyang hana mengaku na Tuhan. Ada kafé pih na niko. Kafé na Tuhan niko. Wala in sa'altahum, jaweueb, la yaqulunna Allah. Kan mengaku pura-pura niko kan. Nyang bahasa geutanyoe beuet, bahasa geutanyoe Aceh la yaqulunna nyan pura niko. Dari cong nyan niko. Kan untuk kita kilah kan dari cong niko. Nyan awaknyan tapoh jih tapeugah na hana Tuhan. Hai beutôi. Mai ureueng tanyoe pih tapoh jih tapeugah na hana Tuhan, pakri tapoh dan poh pih na Tuhan. Apakah na nyan nyoe lagée nyan, nyoe lagée nyan na? Itulah nyang kadang meurunoe-meurunoe. Na nyang na bak Allah Taala, nyoe meunan, nyoe ka jeuet niko. Hana payah peugah hari, laén dikeue mantong niko. Geutanyoe lôn ureueng mengaku na Tuhan, ka habéh. Lam itikeuet deuh, pakon Allah na? Lôn adalah na, pakon lôn na? Sama-sama meuitikeuet ada. Pat beda? Pakon na peue nyang na bak makhluk? Karena hana lé hana. Pakon na peue nyang na bak Allah? Karena hana sifeuet. Ha, kawan, nyoe meunan, nyoe. Tapi peugah hari niko. Nyang meuri treb, nyang meuri hana lom padum na tapeureuti, ureueng peureuti, nyoe keupada nyoe nanggroe. Padahai meunyoe ka trôh bak tingkat nyoe pakri, mandum kamoe madah nanggroe. Nah. Seucara gèt até teuh. Ureueng nyang ngaku na Tuhan mantong hana tatanyong pakriban na hai jaweueb, bèk jak niet nyang ureueng kafé nanggroe. Nah. Bila teuka keu ureueng kafé, nyan awai salah keu nyoe nanggroe. Tatanyong kiban na nanggroe. Bang jaweueb meuka hana sa ngon na geutanyoe, ka glak nyoe. Nah, nyan na peupuléh nanggroe. Nah. Kadang-kadang roh jaweueb kiban na, hana meutu'oh kiban na. Nyang galak até. Pulang nyang jaweueb kiban na, keu na geutanyoe cit, hana lé hana, droe na, leubeh lom na até. Ya, leubeh lom salah nanggroe. Nah. ولا ينتفي عن العبد التكبر إلا بوجود الضعفة، ووجود الضعفة لا يحتاج إلى الإثبات من العبد. Kemudian untuk menyatakan droe leumoh hana payah peugah di lôn leumoh, Teungku. Karena lemah pada manusia itu bukan lemah dengan pengakuan, tapi lemah itu dengan bawaan. Teuga bak Allah Taala itu bukan teuga dengan karena pertukaran perpindahan, tapi teuga karena hana lawan. Carông nyang na bak geutanyoe itu karena memang ka teucarông, tapi karena hana lé lawan. Sedangkan carông bak Allah Taala, karena Allah Taala itu tidak ada lawan carông. Inilah baru tateupeue kiban makna jih 20 wujud sampai mutakallim wajib, 20 lawan wujud itu hana. Artinya, jih hana, nyoe nyang na. Kon karena jih ka hana lé, maka nyoe baru troh. Hinan sagai rumoh nyoe kon. Meunyoe nan sifeuet 20 nyang na bak Allah Taala na teuga, peue karena ka gadôh lapée, kon karena gadôh lapée. Pakon keu jeuet karena kon gadôh lapée, karena hana leumoh bak Tuhan, hana payah gadôh. Sifeuet na bak Tuhan karena ka gadôh hana, kon karena ka gadôh hana. Pakon keu jeuet kon karena gadôh hana, karena bak Allah Taala hana sifeuet hana. Keu jeuet mengaku, pakon na Tuhan, karena bak Tuhan hana sifeuet hana, ka habéh itu. Pakon Tuhan meututoe, karena bak Tuhan hana sifeuet iem. Pakon Allah Taala neudeungoe, karena bak Tuhan hana sifeuet tuli. Ka nyoe ka geukheun mengaku na ka lagée na. Ha, ka jeuet keu ureuëng mukmin ke? Nyan leupah lah ibarat kita geupeugah, "I'tiqadun jazimun muwafiqun lil haqqi lil iman." An dalilin nyang gadôh maksiat. Nah, sidroe ureuëng hai tabi dali pakri mukmin nyoe, tapi maksiat geukheun teuk ureuëng nyoe ureuëng taklid. Nyang geukheun taklid hai bi dali takui. Ék jeuet keu ureuëng mukmin, asai takui na lagée na, hai tabi dali bék keudeh. Ateueh pendapat nyang muktamad, tetap dia itu ureuëng mukmin, tapi asi. Mukmin jih meuteumé desya. Kiban asi, andai kata na pat meurunoe han di meurunoe, andai kata antai meurunoe jeuet, hai tai meurunoe, baru posisi asi. Tapi tapeurunoe na jeuet han. Pakon? Karena hana daya seudikit ureuëng idiot. Ataupun memang dah tapeurunoe jeuet, tapi hana pat peurunoe, nyoe pih preh. Tapi dua hal nyoe adalah hal nyang langka bak geutanyoe hana. Hana pat meurunoe, hana barang, atau tapeurunoe hana jeuet, hana ureuëng. Nyoe na peuleusa nyang paleng nit. Lam 22 boh gampông hana dua droe nyang meunan. Dan bukti neupeurunoe na hai tem jeuet ku. Barang laén sigoe geudeungoe ka jeuet ku ka. Rulai ku. Dan kuati jih barang laén nyoe. Nyang lari-lari nyan dari awam lari nyan, aneuk-aneuk, nek-nek, ata keuluwarga jituri nyoe. Padahai hana ureuëng gampông, hana jituri nyoe. Ya, bak leumah nyan aneuk si inong jih. Nyan lakoe artis jih. Kituri nyoe. Ha. Pakon keu jih hana payah peubuet droe manusia, li'annahu sabitun fi nafsih. Kana ya, kana bak droe nyoe, sama dengan hana payah taboh mamèh lam saka nyang mamèh. Nyang taboh saka lam ie nyoe. Fattawadhu'ul ladzi asbatahul abdu li nafsihi la yanfi anhu wujudut takabbur. Bid darurah. Meunyoe meunan sifeuet tawadhu' nyang jipeusabet tawadhu' nyan lé sidroe hamba, bah meunoe lôn peugah lôn nyang ikheun lôn ureuëng saleh. Bah meunoe lôn peugah lôn nyang ikheun lôn ureuëng jujur. Nyan meunyoe ka tapeugah nyan item kheun, nyan la yanfi anhu, bak jih gohlom gadôh mubé ôk pih sifeuet takabur. Mubé keuteuk gohlom gadôh. Ya, nunggu kalan nunggu. Bah lôn peugah meunoe nyang ikheun lôn. Ha, lé dia. Nyan ka pakin dah keunong watèe nunggu tak le han glah dah nunggu. Ya. Jadi pakon jih meunan nyang keunan nunggu. Nyang bah meunoe lôn kheun nyang depu lagu pertama, rakaat kedua laén lagu. Ya, iya je nunggu. Nyoe meunan latèe gob kan jibi lihai nunggu kan. Jibi lihai teutajak sigoe kaset tangieng sampai uneun sampai wie teupatah keurot teupatah saring. Nyang keu jibi lihai nyang teupatah na meurigat aja lom. Kan tasok bajèe meupunyô-punyô nyan bibèk niko kan. Ka meujak-jak ka leupah boleh tu leumah hom ka dapat nyan bibèk dah niko. Tapi itulah kan nyan makna jih. Kan nyan makna niko. Kenapa kan? sabitun fi nafsi tawadhu', nyang ka ipeusabe lé hamba li nafsi, la yanfi anhu wujudut takabbur bi darurah. Saboh, wa aidan fa inna lafzat tawadhu'i tu'azzinu bidzalika. Karena ilat nyang keudua, lafai at-tawadhu'un, tawadha'a, yatawadha'u, kon ka bab tafa'ala. Meunyoe bab tafa'ala kon ka meusaja lagée bab nyoe beuet kon, takassartul hajara fastankasara. Kon lagée dak lé nyoe. Nyoe sengaja tapeutamong lam meusén nyan anco batée. Nyan kon anco batée, tapeutamong nyan anco. Nyang batée, batée rayeuk nyoe. Nyoe meunan cit bab tafa'ala nyoe. Ha. Kenapa kan keu meunan? Fa inna lafzat tawadhu'i, karena nyang geukheun lafai tawadhu' bunoe, pakon lafai tawadhu' ilikot dalam matan diri geukheun bunoe, man asbata li nafsihi tawadhu'an. Jadi meunyoe tawadhu'an kan berangkat daripada tawadha'a. Meunyoe tawadha'a sama dengan bukan bab asli lé. Ha. Nyan meunyoe ka tapeugah tawadhu' itu tu'azzinu bidzalika, lé kalimat tawadhu'un itu memberitahu, fa inna tawadhu'a tafa'ala. Pane tafa'ala? Minad da'ati, daripada kira-kira jih barang nyang hana, barang nyang rendah, barang nyang ubit, tafa'ala, takasara. Wa aksaru babit tafa'uli, kebanyakan bab-bab tafa'ul, tafa'ala, bab takasara, kebanyakan dalam bab nahu itu maudhu'un li idhari sifah. Geupeugét bab tafa'ala untuk peudeuh. Untuk peudeuh pakri, tafa'ala sama dengan untuk peudeuh na buet. Tawadha'a untuk peudeuh na kira-kira sifeut rendah. Jadi meunyoe nan untuk peudeuh sifeut rendah, nyoe keu rendah nangko. Kemudian pakon keu nyang meunan biasa dijih itu li idhari sifati, wa laisat kadzalika, nyang dimaksud kon memang peudeuh pakri cit droe buet. Toh contoh, kat tanawumi, wa tanakuri, wa tafaruhi, wa tamawuti. Nyoe kalimat nyan kalimat bab tafa'ala, tafa'ala, tafa'ala mandum nangko. Umpama lagée tanawumi. Peudeungoe-peudeungoe droe tanawum nangko. Meubah tapék mata, peudeungoe-peudeungoe droe, kan deungoe nangko. Jadi masa jih, cek dua tu nyan. Peurayeuk-peurayeuk droe kon rayeuk nangko. Peudendra-dendra droe kon dendra nangko. Peudengku-dengku droe kon dengku nangko. Ha, panyang tahu nyang tahu nangko. Tacakak dia, dia peudendra-dendra droe dia kaya nangko ke? Sidroe ureuëng nyang ka jiteupeue teuntra nangko ngon bajée kawöh isok yo nyan ka. Tu nyang ka jiteupeue bajée nyan bajée tuha gob pi sama tupi-tupi tapakai hana yo nangko. Meunyoe meunan, fasighatut tawadhu'i la taqtadi haqiqatad dha'fi. Fasighatut tawadhu'i la taqtadi haqiqatad dha'fi wa adamar ruf'ati. Dan kemudian kalimat, peue kalimat tawadhu'un, man tawadha'a. Kalimat sidroe ureuëng nyang bak jih jipeutawadhu' droe jih, itu tidak dikehendaki lé lafai tawadha'a, peue hana dikehendaki akan droe rendah dan droe hana tinggi. Pakri cit nyang droe jih lé jih hana jiakui lé kalimat nyan, nyan na rendah nan nyang na manyang. Peue cit nyan na peurendah, nyan na peumanyang nangko. Allah Taala hana payah roh tanyoe dak peumanyang hari nyoe. Hana peumanyang baik tu, nyang Allah Taala ka manyang nangko. Na payah sôk sepatu nyang panyang keunoe bak ureuëng panyang nangko. Keupeue keunoe nyang na, nyang payah pakai nasib peusilop ai keu sôk nyang bri panyang nangko. Mai tanyoe ka duki-duki sôk keunoe nangko. Peumanyang bacut nyak bèk butong that hi bak tadong keunoe nangko. Wala yalzamu min wujudiha. Ujong nyan ka biasa ureuëng peugah, niet ureuëng nyang panyang cingklot. Nyan ko. Kata kalau ureuëng panyang cingklot, nyang cingklot jadi nyang et. Meunyoe hana tagrop, andeuh. Habéh gura dia. Dan adam ruf'ah wala yalzamu min wujudiha dzalik. Wala yalzamu min wujudiha dzalika. Dan hana musti deungon kana ka tapeumanyang dan ka tapeuubeuet, na manyang dan na ubeuet. Ngon peumanyang hana musti manyang, ngon peuubeuet hana musti ubeuet. Pakon keu jih hana musti ubeuet? Karena bah hana lé ngon peumanyang teuntèe tinggai basot. Hana lé tukang ureueng peuubeuet tinggai basot nangko. Nyang keujeuet barang panyang dak tapeuubeuet that pih jih manyang nangko. Barang miyueb adak tapeurayeuk that pih jih rayeuk, miyueb that miyueb nangko. Jadi meunyoe meunan, tika cit nyang droe buet pakri, barang manyang taakui panyang. Barang miyueb taakui miyueb, meunyoe meunan pakon peugöt sibeuna sifeuet tawadhu', karena lôn adalah hamba, Allah sebagai Po. Ka habéh bab teungku. Adak tapeumanyang that pih tanyoe umpama jih kan meuri cit teungku, tagok teungku. Tapi meunyoe hana peumanyang that droe geuh pih, nyang that droe geuh teutap meuri that droe geuh. Wal matlubu minal abdi innama huwa ay yattasifa bidzalik haqiqatan la idharan faqat. Sedangkan nyang geuyue dalam pandangan agama terhadap sidroe manusia sebagai hamba nyoe peue atra, geuyue peumiyueb droe atau geuyue peumanyang ureueng laén, innama huwa ay yattasifa bidzalik haqiqatan. Tameusifeuet ngon lagèe nyan, beu tameusifeuet deungon sifeuet tawadhu'. Pakon tameusifeuet deungon sifeuet tawadhu', sifeuet rendah? Karena nyoe rendah nangko. Pakon tameusifeuet Allah Taala tabi sifeuet rayeuk? Karena ya Allah rayeuk nangko. Meunyoe nan tawadhu' bak geutanyoe geuyue peugöt tawadhu' pakon? Nyak cocok adalah pakaian ngon keukuatan. Nyak cocok antara pakaian ngon bajèe ya nangko. Geutanyoe ureueng rendah, lalu tameupakaian deungon pakaian rendah. Allah zat nyang tinggi, maka neupeupakaian lé Tuhan deungon pakaian tinggi, maka neukheun teuk, "Al-kibriya'u ridai," neupeugah Tuhan. Sifeuet manyang nyan atra lôn. Pakon keu jih lôn sifeuet deungon sifeuet manyang teukabu? Karena memang lôn zat nyang sampoereuna. Dan gata itu adalah sifeuet kureueng. Maka meunyoe tacok lé gata bajèe lôn, berarti gata teuka peukaru paké ngon lôn. At-takabburu ridai, faman takabbara, meunyoe ka meutakabur di jih, maka ka ijak cu ija rida lôn lagèe-lagèe nyan. Pakaian Tuhan ka tacok keu geutanyoe nangko. Adak tasôk pakaian Tuhan bak geutanyoe, nyang Tuhan teutap basot neuh. Meunyoe kon pakaian droe teuh kan dua pue nangko ka. Meunyoe kon meuri longgar, sempit nangko. Pasti nangko. Beusabe that han nangko. Sabe that bak panyang, tapi kadang-kadang hana sabe bak ho nangko. Sabe that inan, hana sabe bak takue nangko. Panyang santeue, tapi tanyoe beuet takue, meuri keunoe nangko. Ék boh nangko. Meunyoe na payah boh nangko. Taboh jujur deungon meunyoe meusigoe taboh, meunyoe meusigoe taboh hék nangko, boh jujur nangko. Cit gerak. Tapi kebiasaan jih, kebiasaan bak boh nyoe leubeh sulet nangko. Pakon leubeh sulet nangko? Karena ka biasa rayeuk nangko. Kon biasa rayeuk, karena biasa ipeurayeuk, entah hana ipeurayeuk ka meuri ubit nangko. Biasa kan? Kalau tu tanyoe kalau meunyeudeh rapat, jinoe mah dah tajak bèk keudeh ka meuri ubit nangko. Bubut tajak meunasah nangko. Cit hék deungoe. Pakon keu nyang meunan, innama huwa ay yattasifa, karena wal matlub minal abdi innama huwa ay yattasifa bidzalik haqiqatan, la idharan, kon peudeuh. Geutanyoe kon peudeuh ubit. Pakri cit, kira memang mengaku ubit mantong. Atau sama dengan pakon neupeuleumah ubit, karena lôn ubit. Pakon neupeuleumah rayeuk Allah Taala, karena Allah Taala rayeuk. Kiban curak memang geutanyoe untuk droe buet lagèe peuleumah lagèe asli, kon peulahé untuk barang lagèe, kon lagèe lat droe, bi ay yantafiya anhu wujudur ruf'ati bil kulliyah. Bèk na dalam teukeut saboh sagoe pih geutanyoe adalah leubeh rayeuk geutanyoe makhluk nyang tinggi. Pakri cit akui saja geutanyoe makhluk nyang rendah. Ha, nyan nyang biet-biet han ék damé, nyan ka han ék damé. Bila geutanyoe ka takui droe makhluk nyang rendah, maka anté keu rendah. Peue payah takheun nangko? Geutanyoe makhluk bangai, anté keu bangai peue payah takheun nangko? Alhamdulillah, kin teupeu lôn gaya asli nangko. Tadi dalam warna nangko. Mandum hana bèk peugah, hana sapeue jeuet keu nyan. Dunoe trép keu abeuet han jeuet keu. Nyang teubuet keu nyan hana jeuet sapeue, alhamdulillah. Nyan. Bak tapeuglah tanyong ngon tuboh pakri nyoe. Nyoe ka meuikat keu teubeung kau likot ka? Karena nyang leumah atra nyan ka nyang seumike ka iplueng darah keunan, ka iplueng darah malam baroe ka? Karena nyang tanyong, ye, bak ulèe keudeh. Karena kan troh keunan di syaitan ku, ho nyang jak darah. Nyan kan, nyan duek hék ka mantong ipeubuet lé gob. بأن ينتفي عنه وجود الرخاء بالكلية، وحينئذ يبرأ العبد من التكبر. Nyan bak watèe nyan barô leupah geutanyoe daripada sifeut takabur, ولا يكون له وجود البتة. Nyan ka mubiôh tan lé takabur. Pat-pat nyang ka iduek, itulah ka troh bak tingkat hamba haqqan. Tingkat nyan ka na. Ya, tapi jisindé mantong watèe geutanyoe meuhom-hom bak taseuôt nangko. Ya. Jisindé mantong keu geutanyoe nangko. Oh, yak bangai lom 50 thôn keu beuet. Mantong deungoe aja ni. Nyoe mantong peunoh tanyoe nangko. Teuma ka na teupeu ie peunoh lé gob hana meurin tai buka tutôp roh ko. Bèk tabuka tutôp roh ko. Nyang nyoe geutanyoe na parot bèk kuat that tu bajèe nangko. Nyoe kuat that tu bajèe dipat patah parot tu. Nyang parot cit parot meunoe tuboh, tapi bèk galak that buka bajèe tu. Paling-paling buka bajèe panyang, bajèe oblong, bajèe biasa buka tuboh. Meunan bajèe, bèk silek keunoe nangko, silek lé deuh keunoe nangko. Nyan ulèe nangko. Aduh, ka ada. Keupeue peugah lôn that jai parot, keupeue untuk bajèe nangko. Oh, phon tu bajèe nangko. Ka leupah tapeugah keu gob, aduh, hai teumeu bak geutanyoe jih meuteumeu lom nangko. Tinggai di baca-baca tok nangko. Hai, nyang keu alam nangko, nyang keu alam nangko. ليس المتواضع الذي إذا تواضع رأى أنه فوق ما صنع. ولكن المتواضع الذي إذا تواضع رأى أنه دون ما صنع. Bahasa jroh-jroh that peugah Teungku. ليس المتواضع الذي إذا تواضع رأى أنه فوق ما صنع. ولكن المتواضع الذي إذا تواضع رأى أنه دون ما صنع. Bukanlah ureuëng mutawadhi'un. Nyan mantong bak bunoe tawadha'a, teuntèe mutawadhi'un. Kalon geuanggab ureuëng nyan ureuëng nyang ka peurendahkan diri, yaitu apabila ليس المتواضع, gohlom geukheun ureuëng nyang ka ureuëng mutawadhi'un, ureuëng peurendah diri, إذا تواضع رأى أنه فوق ما صنع. Apabila ka itawadhu' droe jih, apabila ka ipeumiyueb droe jih, ipike nyang bahwa jih فوق ما صنع. Sang-sang yôh geupeugah bak jih rayeuk, man ka lôn peubuet hari. Lagèe nyoe ka lôn tem treun lom pura lom teuma nangko. Sa ka kan barokon rayeuk dah nangko. Lagèe nyoe ka lôn meungaku leumoh pura maju deuh lôn lom nangko. Lagèe-lagèe barokon teuga keunoe nangko. Lagèe nyoe ka lôn meungaku salah nan teupeu pun peugah sabe. Sang-sang barokon keunoe ureuëng jeuet nangko. Padahai dalam bab droe jih manusia dijadikan لا تعلمون شيئا. Geutanyoe manusia neupeujeuet lé Allah Taala kemudian dalam posisi dhaifah. Geutanyoe manusia neupeugét lé Allah Taala dalam posisi fuqara. Seakan-akan yoh gohlom tameungaku nyan geutanyoe ureuëng kaya, cuma ka lôn meungaku gasien pun lom. Kon nyan nyang maksud jih. Nyoe nan mutawadhi' nyang lagèe nyan pakri, kon kira-kira leumah إذا تواضع رأى أنه فوق ما صنع. Peue cit nyang geukheun mutawadhi'un, الذي إذا تواضع, bila ka jipeugét droe jih keu ureuëng mutawadhi'in, رأى أنه دون ما صنع, leubeh ubit nibak peue nyang asli nangko. Barang ubit, barang ubit ka taakui lam jumlah ubit lôn paleng ubit. Ya. Kon kira-kira jih lôn adalah ka lôn treun bak ubit. Dari manusia keu manusia banmandum jih ubit, lam kawan ubit-ubit teumasok lôn ubit. Kira watèe. Maka hana peureulèe peugah nangko. Tapi ngon sikap ék peuleumah nangko. Meunyoe ék tapeuleumah deungon sikap droe teuh lasari-sari ubit leubeh ubit, nah, takalon teuh bak ureuëng-ureuëng nyang salihin, bak ureuëng-ureuëng nyang ka trôh bak tingkat makam tinggi, ka neumeupeukayan lé ureuëng-ureuëng nyoe ngon pakaian nyoe. Sedangkan bak geutanyoe nyoe gohlom tameupakaian deungon pakaian lagée nyoe, maka sifeuet tawadhu bak geutanyoe gohlom meuteumé. Hadza bayanun akhara lima dzakarahu min annal abda al-mutawadhi' haqiqat la yasbutu tawadhu'u li nafsih. Hadza bayanun akhar. Ini merupakan penjelasan yang lain di samping penjelasan nyang kana ma dzakarahu. Watée nyang ka neupeugah Teungku di likot, nyoe memang laén dengan penjelasan meudeh. Peugah nyang beda, tujuan nyang sama. Watée nyang ka lheueh na ma dzakarahu annal abdal mutawadhi'a haqiqatan la yasbutu tawadhu'u li nafsih. Nyang geukheun hamba nyang ka meusifeuet tawadhu, itulah sidroe hamba nyang hana jipeusabét tawadhu bagi droe jih. Artinya nyang geukheun sidroe ureuëng ubit kon kareuna ka ipeuubit droe jih. Peue cit nyang geukheun sidroe ubit kai meungaku ubit droe jih. Geutanyoe leumoh kon ngon tapeuleumoh droe teuh. Pakri cit dalam bab jih bandua-dua nyang beutôi. Geutanyoe leumoh kon peuleumoh nyak leumoh. Adak hana tameungaku leumoh pih hamba leumoh. Pakri cit nyang leubeh teupat, geutanyoe sibagai hamba nyang dhaif meungaku adalah dha'fun. Allah sebagai zat yang kuat, qawiyun, mengaku Allah Taala itu na memang sifeuet jih adalah qawiyun. Geutanyoe sifeuet manusia nyang hana sapeue jeuet, na sifeuet adalah kureueng, mengaku mantong manusia nyang rendah, kureueng. Cuma sare-sare barang nyang kureueng, lôn nyang leumui cot kureueng nangko. Kureueng, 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 kureueng. Adak meusapat kureueng, nyan brat kureueng. Karena adak teuneumita nyang gét hana meurumpok bak gét laén bak sempurna Allah Taala nyang na nangko. Tapi dalam kureueng, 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 geutanyoe nyang paleng rendah kureueng. Ha, teuneumita toh barang nyang gét bak manusia hana. Bandum kureueng. Apabila bandum kureueng, toh teucok. Toh teucok nangko. Toh teucok nangko. Nyang hana brat kureueng nangko. Ya. Adak sempurna that pih kira-kira na idong, na mata, na punyueng, na babah, kureueng cit nangko. Cuma nyang teucok nyang hana le kureueng nangko. Bèk sampai mata pih hana, idong pih hana, bèk teucok nyan nangko. Nyang ni kureueng tapiléh nangko ka? Beumita sempurna? Na barang. Tatanyong, tatanyong nangko, nyan lhèe boh calon toh nyang gét, meusaboh hana. Toh jiteucok nyang hana that lheueh nangko nangko. Habéh nangko. Ha. Pakon keu jeuet nyang bahwa penjelasan nyoe abdal mutawadhi' hakikatan la yasbutu tawadhu' li nafsih, li'annahu yusyahidu min dha'ati qadrihi, li'annahu yusyahidu min dha'ati qadrihi wa khumuli dzikrihi wa dzillatihi wa muhanatatihi ma yamna'uhu min dzalik, wa hadza huwa tawadhu'ul haqiqi. Karena pakon keu jeuet meunan, abdun nyang meutawadhi'un hakikatan la yasbutu tawadhu' li nafsih. Pakon? Li'annahu yusyahidu min dha'ati qadrihi. Karena manusia tersebut itu dapat mengakui, dapat menyaksikan, peue dapat dimaklumi dan takalon min dha'ati qadrihi. Yang pertama, tingkat geutanyoe, ukuran geutanyoe, nilai geutanyoe merupakan tingkat yang rendah. Wa khumuli dzikrihi, dan termasuk geutanyoe juga barang nyang hana padit na le geupeugah-peugah gét bak geutanyoe. Hana geupeugah gét bak geutanyoe. Bak Allah Taala geupeugah gét nangko. Bak geutanyoe peue cit nyang neupeugah? Nyang neupeugah hana lé brok sagai nangko. Carông, nyang geupeugah gét nangko. Nyang bayan carông. Geupeugah gét. Peue cit? Nyang neupeugah hana lé bangai, nyan sagai nangko. Bak Allah Taala tapeugah carông, nyang tapeugah hana lé bangai nangko. Peugah beu nangko. Tapeugah geutanyoe nyang gobnyan ureuëng kaya, nyang kon keuneuk peugah kaya, keuneuk peugah hana lé gasien. Teuma ineuk peugah hana lé gasien, meuri sang-sang manyang teuh. Nyang manyang dipeugah kaya nangko. Tapi geutanyoe ka meunan, geulantoe kheun gobnyan ureuëng hana lé gasien lé nyoe. Meunyoe nyan jikheun pih hana gét bahasa nangko. Jadi, meunyoe na, inilah nyang neupeugah lé Teungku, yaitu geutanyoe pakri. Aman. Wa khumuli dzikrihi. Hana padum na geuseubut-seubut göt geutanyoe. Wa zillatihi, dan juga geutanyoe dalam posisi keuhinaan, wa muhanatihi, juga zillah ngon muhanah, zalat, dan hana bandua-dua jih kekurangan dan keuhinaan. Ma yamna'uhu min dzalika. Apabila atra-atra nyoe nyang na bak jih, na bak jih, na bak jih mandum, maka bukanlah barang yang dapat menegah akan dia itu daripada bèk na atra nyan. Até tapeurayeuk droe teupeu hana atra nyan, até tapeubuet droe teupeu gadôh atra nyan, bandua peue kon. Wa hadza huwa tawadhu'ul haqiqi. Inilah nyang geukheun tawadhu' yang sebenarnya. Wa huwa syuhuduhu lidzalika wa wujuduhu bihi. Dan yaitu nyang geukheun tawadhu' hakiki, syuhuduhu lidzalik. Deuh dikalonnya Allah, disyuhudnya Allah, disyuhudnya droe jih lidzalika. Bak Allah manyang, bak lôn meudah. Bak Allah sempurna, bak lôn kureueng. Bak Allah kaya, bak lôn gasien. Wa wujuduhu bihi, yang pertama deuh taeu, dan kemudian tak na barang nyang sajan deuh, dan deuh taeu antara zuhur asar. Deuh takalon beukas nyang na peue atra bak geutanyoe ateueh parang nyang deuh. Tapeugah ureuëng carông, tapeugah ureuëng bangai, deuh asar. Taneuk akui droe teuh ureuëng lapée, deuh asar. Taneuk akui droe teuh ureuëng leumoh, deuh asar. Sama dengan até mengaku droe teuh ureuëng leumoh, asar jih beudeuh leumoh. Até mengaku droe teuh ureuëng bangai, asar jih beudeuh bangai. Nyang keujeuet dalam bahasa Arab jih, nyoe singoh neujak keudeh, bit lôn jak singoh, nyang jeuet. Insya Allah. Pakon nan takot hana teumé jak. Ha. Ada tu bahasa geutanyoe. Nyan na ni hana neujak singoh, kau nang jaweueb nunggu. Ya, yang lain kan. Sama dengan meunyoe ka yakin droe ureuëng leumoh, kata-kata bèk pasti. Maka lahirlah Quran, "Wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghada illa ay yasha Allah." Bèk mempernampakkan, mempernampakkan leumoh pakri, insya Allah. Kemudian hal-hal demikian lah. Peuleumah droe teuh, leumah leumoh, leumah memang meuhajat. Pakon keu jeuet nyan tapeuleumah meuhajat? Karena memang geutanyoe ureuëng leumoh. Meunyoe ureuëng leumoh jipeuleumah leumoh, ureuëng gasien peuleumah gasien, adak hai bi peunoh nyang sakét até ureuëng eu han. Geutanyoe awam peuleumah awam, adak hana tunoe ureuëng laén nyang memang sayang that-that nyang tunoe tahan. Meunyoe meunan, tiep kali nyang teusakét, "Ya Allah, pakon hana pinah?" Ka meuri gasien niko. Dak meudeuka, pinah niko. Segala sesuatu penderitaan, "Ya Allah, pakon hana bi?" Tanda nyoe dang kureueng. Nyoe nan geukheun teuk barang tersebut, taakui na barang nyang sidroe teuk dan tapeudeuh beukah kuasa nyang na ateueh lahé. Meunyoe geutanyoe ka taakui droe teuh ureuëng bodoh, peudeuh bodoh. Lôn makhluk la ta'lamuna syai'a. Beudeuh teuk manusia la ilma lana niko. Ngon peudeuh ke? Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Teuka geutanyoe pakri, Allah neupeugét lôn makhluk nyang hana sempurna. Lôn adalah ureuëng bodoh. Kiban tapeudeuh bodoh? Ya? Kan jak-jak meurunoe nangko. Ha, nyan jak-jak meurunoe. Peudeuh bodoh nangko. Ya, ka tamong dalam syariat ni kan. Kan mengaku bodoh, lôn ureuëng bodoh, kan peugah bodoh, kan aku bodoh, hana tanyong sapeue nangko. Nyang hana syariat nangko preh hakikat Tuhan bicara nangko. Lôn peugét lé Allah Taala makhluk nyang kira-kira jih hana sapeue na pih, la ta'lamuna syai'a bangai. Kemudian lôn peugét lé Allah Taala manusia yang fakir. Saya peugah? Ho nyan teuga keu kan? Nyoe keunan nyoe jak u blang, meunan, jak u keudè, meunan, jak u gaji, meunan. Padahai teukeudi bèk nyang göt that, meunyoe ureuëng jak peungeut-peungeut göt macam-macam, dia roh jak, ya. Kan jak pita pat nyang ramé ureuëng nyang baloi-baloi, na dicuba leupah keunyan je ke? Keureuja ceumeucue Teungku. Bak na ureuëng ramé meusigoe na tajak, pajan tacok teugob. Ha, begitulah pula yang menyangkut dengan laén itu. Inilah neukheun di samping taakui na tapeudeuh. Bal syuhuduhu lidzalika wa wujuduhu bihi mimma huwa yaqdahu fi haqiqatil tawadhu'i. Tetapi kon meunan seubalek jih, syuhuduhu lidzalika, ووجوده به مما يقدح في حقيقة تواضعه. Jieu lagée nyan, teutapi teuh luwa balek nangku. Lôn ureuëng gasien that nangku. Berarti jih ureuëng mita rezeki dan nangku. Nyan nangku aneuk minyak nyoe aneuk yatim ka hana ayah. Nyan mibée oh nang lôn jeuet bijak bila nangku. Umi yatim pane u sana nangku. Saya berpada kan. Apa pakon nyoe umi na? Hana ayah ya boleh. Budak lagée mantong ka na oh boleh nangku. Jadi peusulet di keadaan nang kan. Ban geupeugah ayah ka 10 thon hana lé. Aneuk miet ka lheueh jijak nangku. Seperti nangku. Nyoe keu peudalo droe keudroe nangku. Peudalo droe keudroe nangku. Nangku na. Na tam teuma-teuma nangku. Na lé yah nangku ka meuninggai di pajan lam konflik nangku. Aneuk miet ka lôn jeuet tadeh nangku. Mantong ka lôn peugah sampai demi sedekah dia nyan nangku. Inilah zuhur asar ala bal syuhuduhu lidzalika wa wujuduhu bihi mimma yaqdahu fi haqiqati tawdhi. Kama qala Syekh Abu Abdillah Al-Quraisy radhiyallahu an, peue neukheun, "Man wajada dzu ka dzillihi fi dzillihi fahuwa muta'azzisun." Man wajada dzuqa dzillihi fi dzillihi fahuwa muta'azzisun. Soe mantong nyang jiteumé adalah rasa hina jih di dalam keuadaan jih nyan, maka ureuëng nyan ureuëng teukeubon. Nyoe meunyoe na peugah ka meuri that ubeut geutanyoe nyan, nyan. Ureuëng ubeut dai peuubeut droe ka meuri hina kira nangko. Nyan tanda ureuëng teukeubon sigoe, muta'azzisun, nyan tanda ureuëng peugroh droe. Pakri cit tanda ureuëng kon peuta'assut droe, kon ureuëng peumeugah droe, meuteumé han hina bak tapeubuet rasa li nangko. Han meuri kureueng bak tapeuleumah droe teukureueng. Geutanyoe ureuëng hana sapeue jeuet. Sama dengan jih kon geukheun kureueng teupeugah droe hana sapeue jeuet. Geutanyoe ureuëng hana sapeue jeuet, kon kureueng teutatanyong lôn hana droe tanyoe nangko. Ha, geutanyoe hana sapeue peubuet, kon kureueng tapeugah hai lôn jak saho nangko. Nyan nyang beutôi nangko. Ha, jadi meunyoe na neupeugah lé Syekh nyang na lam kata-kata nyoe, watée neupeugah lé beliau, "Man wajada dzuqa dzillihi." Pat jirasa nyoe ka hina, fi dzillihi, padahai jih ureuëng hina. Fahuwa muta'azzisun. Wa fihi baqiyah, fa hadzal abdul muttasifu bi hadhihi sifat, law fa'ala min af'alil mutawaddi'in ma sya'a, lam yasbut bidzalika li nafsihi tawadhu'an. Wa fihi, kemudian bunoe fahuwa muta'azzisun, wa fihi baqiyatun, dan kemudian di dalam puatan neukheun lé Syekh Abu Abdillah Al-Qusyairi, wa fihi baqiyatun. Dan dalam tulisan tersebut na lam lanjutan-lanjutan ujong jih, peue neukheun, "Hadzal abdu al-muttasifu bi hadhihi sifat," meunyoe meunan sifeuet jih, jih ureuëng ubeut, entah peuubeut droe teuntang meuri ubeut, wa hadza ureuëng tersebut itu muttasifun bi hadhihi sifah, law fa'ala min af'alil mutawaddi'in, meunyoe ubena buet-buet nyang jeuet tawadhu ka ipeubuet, ma sya'a lam yasbut bidzalika nafsi tawadhu'an. Gohlom geukheun ureuëng tawadhu. Pakon? Li'annahu yara nafsahu duna ma sana'a min dzalik. Karena dalam até jih jipeuleumah kon lagée atra asli nangko. Pakon? Li ghalabati dzalika syuhud wal wajdu alaihi. Karena kenyataan di luwa mubalik ngon puatra kejadian, kemudian nyang taeu di luwa mubalik dengan puatra nyang na di dalam. Fa in asbatahu li nafsihi wa ra'a anna nafsahu fauqa ma sana'a mimma yaqtadi wujuda sifati tawadhu'i lahu bi za'mihi fahuwa mutakabbirun haqiqatan. Bunoe jih muta'azzisun, ureuëng peugoh-goh droe meuteucée droe nangko. Kemudian balek, pakri cit bunoe nyang ka u likot jih saboh macam neupeugét di teungku. Nyang keudua, fa in asbahu li nafsihi, taakui leumah nyan wa ra'a an nafsahu fauqa ma sana'a. Nyang peurtama tapeusabet droe teuh ureuëng mutawadhi'in, ubeut, bangai, kureueng, na atra nyan. Tapi wa ra'a an nafsahu, dalam ingatan, dalam perasaan jih, peue dalam perasaan jih, duna ma sana'a min dzalika. Nyoe tapeuleumah mantong meunan, nyang geutanyoe kon lagée nyan. Pakon? Li ghalabati dzalika syuhud. Karena nyak meuri kira-kira óh tapeuleumah, óh tadeuh bak ureuëng, teuntang geutanyoe ureuëng peureulée, padahai hana peureulée sapeue. Dan kemudian juga wal wajad alaihi, peue nyang ka teurimong jih. Nyan meunyoe lagée nyan juga balek nangko. Ya. Ada takalon jak meulakée teuntang tapuna, padahai kon di barang nangko. Meunyoe lagée nyoe beuntuk jih peue takheun nyang bahwa bak droe kon lagée nyan, maka barang ureuëng tersebut itu geukheun ureuëng nyoe ureuëng kon lé ureuëng tawadhu', peue cit, karena barang-barang tersebut lagée nyoe dalam perasaan geuh, geukheun ureuëng nyoe man ra'a li nafsihi fauqa ma sana'a mimma yaqtadi wujud sifat tawadhu', maka ureuëng nyan mutakabbir hakikah, nyak taturi teuh ureuëng teukabô, nyan keuh nangko. Sama dengan peurayeuk, peuleumah rayeuk pih teukabô. Peuleumah ubeuet padahai ureuëng rayeuk nyan pih kon cit nangko. Peuleumah ubeuet sama dengan ureuëng nyan pih kon cit nangko. Wa qala man ra'a li nafsihi qimatan falaisa lahu minat tawadhu'i nasibun. Wa qala man ra'a li nafsihi qimatan falaisa lahu minat tawadhu'i nasibun. Leubeh licén dan leubeh halôh lom neukheun lé beliau, soe mantong daripada kalangan geutanyoe nyang na teuseureh lam até teuh, li nafsihi na qimatan, na satu keuleubihan, adakala, adakala, adakala. Pokok jih na saboh nyang luar biasa bak geutanyoe nyang mungken hana bak ureuëng laén. Lam le-le peue keuleumahan na satu, keuleumahan na satu nyang keuleubihan bak geutanyoe. Nyan meunyoe ka tapeugah atra nyan li nafsihi qimatun, falaisa lahu minat tawadhu'i. Nyan gobnyan gohlom meurumpok nilai, gohlom jitamong dalam kalangan ureuëng tawadhu'. Peue atra gohlom na minal mutawadhi'in nasibun. Lam deretan nama tawadhu' gohlom jitamong nama ureuëng tersebut. Berkata Abu Sulaiman Ad-Darani radhiyallahu an, "La yatawadha'ul abdu lillahi hatta ya'rifa nafsah. La yatawadha'ul abdu lillahi hatta ya'rifa nafsahu." Gohlom geukheun tawadhu' sidroe-droe hamba keu Allah Taala, sehingga barô item troh sifeuet tawadhu' beuturi droe teuh ilée. Nyan that bagaih teurimong teungku. Seulama gohlom taturi droe teuh sagai-sagai han meuri rayeuk ureuëng laén. Keumbali teuk meunyoe nyan teukoreksi peue atra, soe geutanyoe nangko? Soe geutanyoe nangko? Meunyoe droe teuh gohlom taturi sifeuet tawadhu' sagai han item. Tapi meunyoe droe teuh ka taturi sifeuet tawadhu' ilakée pinah han tabi nangko. Meunyoe lam kitab sang Irsyadul Ibad na meurumpok meunyoe han salah. Ha, lam Irsyadul Ibad sang na meurumpok. Ha. Lôn ureuëng nyang rayeuk lam nanggroe nyan kheun. Na taturi lôn geuseuôt lé sidroe ureuëng, lôn turi. Meunyoe taturi ci peugah soe lôn kheun. Mungken na lôn cerita-ceritakan kheun. Neujaweueb, droeneuh nyoe dah adalah manusia. Awwaluhu nutfah. Akhiruhu jifah. Wa ma bainahuma hamalatul hazra. Asai phon hinoe, nutfah. Watée ujong jeuet keu nyoe, jifah, muphom lagu kan? Lahé jeuet manusia pot rabahan, watée ujong manusia keu peue jeuet? Ka jeuet keu bangké nangko. Jadi jih asai jeuet teuh, jih sineulheueh. Man antara di teungoh-teungoh dang-dang antara phon ngon lheueh maté pot ra. Wa bainahuma hamalatul hazra. Di teungoh-teungoh tukang mé-mé. Raga nyoe nangko. Ka tateupeue droe teuh, ho rot manyang bahu gohlom nangko. Peubuet droe ureuëng mé-mé ék. Ya, ya. Maka, karena kebetulan raja nyan bak cerita nyan raja gét, maka watée nyan gadôhlah sifeuet keuangkohan bak sidroe raja, meuucab laju geulakée meu'ah bak Allah Taala, "Astaghfirullah, salah lôn ya Teungku, that treb, ka lôn teukat soe lôn." Nah. Inilah yang dipeugah lé beliau, "La yatawadha'ul abdu lillah hatta ya'rifa nafsah." Berkata Abu Yazid radhiyallahu an, "Ma damal abdu yadhunnu anna fil khalqi man huwa syarrum minhu fahuwa mutakabbirun." "Ma damal abdu yadhunnu anna fil khalqi man huwa syarrun minhu wa huwa mutakabbirun." Lalu kemudian Abu Yazid radhiyallahu an juga neuteubiet kata-kata, "Selalulah manusia, hana peue watée, hana teukecuali ureuëng beurangkajan, beurangkasoe, beurangkapat, selama manusia nyan yadhunnu, na dalam dugaan jih, na dalam dugaan, anna fil khalqi man, dalam jumlah-jumlah manusia makhluk itu na ureuëng, ureuëng nyan itu syarrun minhu." Dumnoe le, dumnoe le, dumnoe le, dumnoe le, tapi na ipat 100 ureuëng ngon brok lôn na brok gobnyan maksud tu. Artinya lam le-le brok kon nyan droeneuh nyang paleng brok. Na laén lom nyang paleng brok nibak nyan nangko. Han geuakui droe sidroe manusia nyang paleng brok, pakri cit ipat. Keutimbang brok lôn, memang lôn brok, tapi ngon si jih brok jih lom nangko. Ha, meunan na leumah. Nyan meunyoe ka leumah lagée nyan na ureuëng laén nyang leubeh kureueng nibak gobnyan, sama dengan ureuëng nyang tersebut neukheun lé beliau, "La yatma'ul abdu hatta ya'rifallah," ka lheueh tiga, meunyoe teuyakin nyang bahwa na makhluk laén nyang leubeh brok daripada jih, fahuwa mutakabbirun. Nyan tanda ka meusifeuet deungon sifeuet takabur. Mantong nyang paleng brok, laén bak lôn teumpat that. Ubena makhluk brok, lôn leubeh sa. Leumah dalam keuyakinan, leumah di dalam bawaan, baru dalam tersebut ka jitem. Nyoe droe ureuëng bak droe ureuëng, kon lé nyoe laén tanggap ureuëng nyan meunan nangko. Meunyoe nyoe laén tanggap ureuëng nyan meunan, mandum hana yum jih, nyoe ka salah nyoe teuma. Tapi bak droe geuleumah keudroe geuh hana ureuëng nyang paleng brok teukecuali lôn. Karena ka leumah bak droe geuh ureuëng nyang paleng kureueng bak lôn, teuka nyoe takheun nyang gobnyan nyang paleng kureueng, nyan ka lé keuneuk mahu nangko. Ha, inilah mutakabbirun. Qila famata yakunu mutawadhi'an, meunyoe nyan ureuëng mutakabbir, meusidroe hana tawadhu, pajan meuteumé nangko? Pajan meuteumé dua ureuëng nyang tawadhu? Qala, "Idza lam yara li nafsihi maqaman wala halan, idza lam yara li nafsihi maqaman wala halan, wa tawadha'a kullu ahad 'alal qadri ma'rifatihi bi rabbihi wa bi nafsihi." Meunyoe neutanyong pajan cit meuteumé makam tawadhu bak sidroe ureuëng, neujaweueb, "Idza lam yara li nafsihi maqaman wala halan." Apabila ka na dalam ingatan jih, jih hana satu makaman, hana satu halan bak jih. Satu keulebihan, satu keududukan, satu sikap bak lôn hana sapeue na. Peue tan na leubeh bak lôn, sapeue tan. Hana sapeue na keulebihan lagée. Bila leumah dalam keuyakinan hana sapeue pih nyang na leubeh bak geutanyoe. Makna hana sapeue na nyang leubeh bak geutanyoe, nyang na leubeh bak Allah keudeh. Bak geutanyoe hana sapeue na nyang leubeh. Meunyoe lagée nyoe leumah, lam yara li nafsihi maqaman wala halan. Kemudian, wa tawadha'a kullu ahadin, dan jipeugah tawadhu lé sidroe ureuëng. Wa tawadhu'u kulli ahadin ala qadri ma'rifatih. Wa tawadhu'u kulli ahadin ala qadri ma'rifatihi bi rabbihi wa bi nafsihi. Kemudian tawadhu tieb-tieb sidroe ureuëng di na brat ureuëng nyan tawadhu. Bunoe nyang peunteng tawadhu salah sapeue beuna bak geutanyoe. Cara tawadhu nyang beutôi ka lheueh peugah. Nyoe nan di na tingkat tawadhu geutanyoe nangko, nyang gobnyan tawadhu that. Gobnyan brat lom tawadhu. Untuk meuteumé tawadhu bak sidroe ureuëng itu, neutuléh lé Teungku, tingkat tawadhu tieb-tieb sidroe ureuëng itu ala qadri ma'rifatihi, ateueh di na tingkat mengenal jih deungon Allah ngon ituri droe. Ya, nyan tawadhu nangko. Meunyoe brat ituri Tuhan, cukôp brat tawadhu. Meunyoe mantong bacut ituri droe jih, bacut kureueng tawadhu. Artinya, beupeursis tateupeue di na taturi Allah Taala nangko. Hana sapeue na nyang na bak Allah Taala nyang na sampoereuna, sampoereuna, sampoereuna. Balek, hana sapeue na nyang na bak geutanyoe nyang na kureueng, kureueng, kureueng. Meunyoe nan, ubena sifeuet keukurangan na bak geutanyoe, ubena sifeuet sampoereuna na bak Allah. Geutanyoe ngon Allah Taala kiban tapeugét. Ya, kira-kira nyan nangko. Hana lé kureueng teukecuali bak geutanyoe, hana lé leubeh teukecuali nyang na bak Allah Taala. Meunyoe nan, sapeue pih hana leubeh nyang na leubeh Allah, dan meusidroe pih hana nyang leubeh brok teukecuali gobnyan gitu. Nyang ka tawadhu. Ha. Wa qala Abu Sulaiman Ad-Darani radhiyallahu anhu, "Lawi ijtama'al khalqu ala ay yad'uni ka ittidha'i 'inda nafsi ma qadaru alaihi. Lawi ijtama'al khalqu ala ay yad'uni ka ittidha'i 'inda nafsi ma qadaru alaihi." Neukheun lé Abu Sulaiman Ad-Darani, andai kata meusapat bandum makhluk di ateueh, bahwa jipeuleumoh lé mereka itu, jipeuhina lé mereka itu akan lôn. Doa nunggu, hana yum nunggu. Teukeudi ban saboh makhluk manusia mandum hana yum lôn. Kiban hana yum lôn, kad yada'i inda nafsi. Lagée hana yum lôn bak droe lôn tu. Ma qadaru alaihi. Sunggoh hai nunggu. Ubena manusia untuk jineuk yada'u, jipeuubeuet, jipeureundah, jipeukureueng lôn. Lagée teuh kureueng, kad yada'i inda nafsi. Lagée ubeuet lôn di sisi droe lôn nunggu. Kad yada'i inda nafsi, ma qadaru alaihi. Peue atra nyang na ittida droe Allah bak droe Allah, artinya lagée droe Allah Taala nyang kiban Allah Taala nyang na, untuk jipeuleumoh droe jibeusabe deungon peue atra nyang na bak Tuhan, han sanggob. Mana han sanggob, Allah saboh zat nyang sampoereuna, geutanyoe saboh zat nyang ubeuet, ubena tapeuubeuet droe, nyak meuri ubeuet nunggu. Hai. Pakon keu jak ubena tapeuubeuet droe nyak meuri ubeuet? Ha, karena bak Allah Taala mubai keuteut hana sifeuet ubeuet, hana sifeuet kureueng nunggu. Adak barangkakri, barangkaban taneuk peugét teutap pisah antara peue atra nyang na bak Allah dengan peue atra nyang na bak manusia. Apabila ka trok tingkat nyoe teumaklumi hana sapeue na sifeuet nyang na bak geutanyoe, hanya sifeuet nyang na bak Allah, maka bak watée nyan sudah sampailah manusia kepada tingkat yang diharapkan kiban nyang geuyue nunggu. Berkata Abu Yunus bin Abdullah radhiyallahu an, "Wa qad insarafa min Arafah, wa qad insarafa min Arafat lam asyukka, wa laqad insarafa." Nyan hana lôn teupeue kheun baréh ngon putra nyan. Qala Abu Yunus bin Abdullah radhiyallahu an, wa qad Keunoe qala Abu Yunus. Meunyoe qala Abu Yunus, ada troh keunan wa qad insarafa. Lagée-lagée ka kal deh tutoe droe nyan na peugah. Ureuëng laén keuneuk hikayah tentang nangko. Wa qad insarafa min Arafah. Lam asyukka fir rahmati laula anni kuntu fihim. Betul. Wa qala Abu Yunus bin Ubaidillah radhiyallahu anhu, wa qad insarafa min Arafat, lam asyukka fir rahmati laula anni kuntu fihim. Abu Yunus bin Abdullah radhiyallahu an neukheun, wa qad insarafa min Arafatin. Dan bak watée neukheun lé droeneuh nyan, peue neukheun, insarafa min Arafat. Bak watée nyan Abu Yunus Ad-Darani, Abu Yunus bin Abdullah neuminah, neutinggai dan neubeurangkat neukeubah adalah teumpat Arafah. Peue neukheun lé beliau bak watée Syekh Abu Yunus bin Abdullah ka neupaleng neuminah di Arafah, "Lam asyukka fir rahmati laula anni kuntu fihim." Kemudian hana lôn rasai, hana lôn harab lôn jitamong di dalam rahmat Allah, kan kira kon karena lôn itu na lah lôn lam kalangan mereka itu. Artinya, keuntungan-keuntungan nyang na di Arafah menyatakan kon karena ngon wab droeneuh nyan meuteumé. Salah satu daripada rahmat Allah di Arafah, apabila bak uroe Arafah takalon bak riwayat Arafah. Sesudah terkumpul manusia di mauqif Arafah, neutanyong lé Tuhan bak malaikat, "Pakon jak keunoe peubuet?" Jaweueb para malaikat, "Nyoe, nyoe, nyoe, nyoe." Tanyong, "Nyoe keuh hana neuteupeue lé Tuhan aku." Meunyoe nyan jijak bak lôn, neupeugah lé Allah Taala, "Wa izzati wa jalali la aghfirannahum ajma'in qabla an akhluqa." Ya, yôh gohlom lôn peugöt tanoh Arafah nyoe 2000 thon teuk gohlom lôn peugöt, ureueng nyang jak piôh keunoe meunyoe nyan niet ka lôn peuamphon desya. Lam kalangan nyan neupeugah, "Teungku, kon kareuna wahé lôn amphon desya lôn, kareuna na ureueng laén." Padahai, tapike tu sangat hak maséng-maséng tu. Karena memang peugah dalam hadis pertama, sangkira hak maséng-maséng, nyoe peumamphon, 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 peumamphon. Berarti na saboh memang dalam keudroe tu. Beliau na peugah, sangkira kon na lôn lam kalangan beliau bunoe, lôn hana lôn teumé katanya. Berarti geuakui kelebihan nyan, kon keudroe keudroe. Anggap. Nyan nyang na peugah nyan. Ha, nyan salah saboh daripada adalah sifat yang mengakui lemah, rendah, kureueng. Ha, sangkira kon na droeneuh nyan lôn tuan, ha, meuteumé. Sangkira kon na droeneuh nyan lam kawan geutanyoe, ha, meuteumé. Sifeuet lagèe nyoe keuh menunjukkan na kerendahan hati geutanyoe deungon Allah Taala, na sifeuet tawadhu. Ha. Berhubung karena mantong na ureueng nyang gèt-gèt dua lhèe droe teuk, sangkira kon na ureueng nyan. Ha. Nyang na tuléh lam kitab kon meunan. Sangkira kon na adalah syekhun ruka'un tuléh. Sangkira kon na ureueng tuha nyang ka bungkôk nangko. Sangkira kon na bahaim ruta'un, binatang nyang teungoh rot naleueng. Sangkira kon na pulaén anu nyang jeuet. Sunggoh hana lôn tiek ié meusineuk di ateueh bumoe manusia. Nyoe nan geutanyoe jieb, geutanyoe teurimong nikmat Tuhan, kon ngon kareuna gagasan, kareuna na ureueng butôk-butôk tuha droe nyang awak nyan geubri ié. Sangkira kon na ureueng nyan nyoe, geutanyoe nyang ka mita ulée nyoe kan. Ha. Sangkira kon kareuna na binatang-binatang, artinya keuneuk peuhina that geutanyoe nangko. Duek brok, duek maksiet geutanyoe hana layak lé meurumpok ié bak Tuhan. Nyang layak meurumpok beulaan. Droeneuh pih lagèe nyan meurendahkan diri, menyatakan, "Sangkira kon lôn sajan syekh bunoe, maka lôn kira-kira sunggoh hana lôn teumé peue atra nyang ka teumé pada watèe nyoe nangko." Kheun Abu Yunus nyang ka lheueh nyan, lagèe nyan makna jih. Kemudian, Wa qila li Muhammad bin Muqatil, "Ud'ullaha lana, ud'ullaha lana," fabaka. Wa qala, "Ya laitani lam akun ana sababu halakihim." Kemudian juga na kata-kata yang dikeluarkan bagi sidroe Syekh Muhammad bin Muqatil, neukheun lé beliau kepada Syekh Muhammad bin Muqatil neukheun, "Ud'ullaha lana." Syekh, neumeudoa keu Allah Taala, bak Allah Taala keu lôn. Peue-peue nyang pantas droeneuh meudoa keu lôn, meulakée bak Tuhan peue atra neubi keu lôn. Fabaka. Neuklik lé beliau watée geumeutueng lé laén geuyue meudoa keu Allah, bak Allah Taala keu droeneuh nyan. Wa qala, "Ya laitani lam akun ana sababu halakihim," nangko. Kemudian neukheun, "La laitani, ya laitani, aduh keurugian lôn, mudah-mudahan lôn itu bék na lah lôn tu jeuet keu ureuëng nyang jeuet keu ureuëng lôn deungon sabab lôn jeuet binasa gob." Putra nyoe. Yoh geukheun meunoe nyoe Teungku Abu meudoa keu kamoe. Peue jaweueb? Ya Teungku bék neupeujeuet lôn keu ureuëng binasa gob. Kan meutuka nyoe keuh. Nang phon meutuka nyoe keuh. Di ureuëng yue meudoa. Patôt meudoa lôn kareuna lôn Abu hinoe nyoe. Droeneuh nyan kon nyan jaweueb, bék roh lôn keu ureuëng binasa gob. Artinya, bék na kira-kira jih nyang wak meudoa kon nyan beurasa ka rezeki nyoe wak meudoa lôn. Geutanyoe kan gohlom lheueh ka dipeugah nangko. Ijak bak ulôn tuan peuriksa, ulôn tuan peugobat puléh laju nangko, ya. Ha. Pak Saleh tu. Ha, kiban. Jak kamari ureuëng Saleh keu beuloh. Pakon keu nyan. Jak ulôn tuan peuriksa, ulôn tuan peugobat ka geuteurimong nangko. Ha, nyang nyoe-nyoe tapi hana peugah. Mai tanyoe gohlom habéh di teupeu, hana tapeugah teukoi hai teupeu gob. Nyoe lam bahasa kita kan lheueh meupuai likot kan? Ha, sifeuet ria geularang, sifeuet putih kan ujub nangko, puji sum'ah. Sum'ah kan? Sum'ah itu beda dengan ria. Ria bak tapeugah phon nyang iri gob. Sedangkan sum'ah bak ujong buet galak wéh teupeu gob nangku. Tabeudôh sidroe teupeu 2 malam, poh 3 malam, tajak lah, tajak duek lam teupeu klip. Hana sateupeu nangku, cék ikhlas nangku. Tuan-tuan beuklam, hinoe tuan duek masa malam lam meuseujid, ya, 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 nangku. Nyan keu tukang peugléh theun jamaah u klam nangku. Tapi na. Tapi karena hana teupeu teuntang nyan, keumudian nyan neupeugah saleh. Ha, nyan tanda saleh, nyan saleh teudeungoe-deungoe gah lagèe kon saleh asli. Ka meuteumé ngon pan golom nyan? Ha. Ha. Jadi, karena ureueng nyang meulakèe bak gata nyoe, sang cukôp that até lôn ureueng leubeh na bacut nangku. Tapi neumeudoa bèk jeuet lôn ngon awak lôn jeuet keu reuloh gob. Kan ureueng droe-droe nangku, kan? Kan ureueng gob nyang lakèe meudoa bak gata nyoe. Takot ngon awak lôn reuloh gob nangku, bèk lôn meudoa lé lôn keu gob. Nah. Ha, cit göt saleh nangku. Ha. Nah, lalu kemudian dipeugah lé beliau adalah, nah, "Ya Allah, la yakunu la, wala, bèk na lôn jeuet keu sabab halakihim, wa min alamati tahaqquqi bihadzal khalqi, alla yaghdaba idza iba." Au tanqusu idza iba au Wa min alamati tahaqquqi bihadzal khalq, bihadzal khuluqi, wa min alamati tahaqquqi bihadzal khuluq, alla yaghdaba idza ayaba au tanqusu, alla yaghdaba au tanqusa, wala yakrahu alla yaghdaba idza ayaba au tanqasa, wala yakrahu ay yadumma wa yaqdhifa bil tabi'ina kal ain. Di antara tanda nyang ka tahakkok deungon sifeuet tawadhu pakri. Di antara sifeuet-sifeuet tawadhu ka peureulèe pasti ka na jidong bak sidroe hamba, yoh tanda jih alamat tahakkok bihadzal khuluq, peurangui nyoe ka idong bak ureueng, alla yaghdaba. Hana itamong sifeuet beungèh apabila dipeuaéb lé ureueng laén atawa apabila dipeukureueng lé ureueng laén. Ya, nyan tanda ka biet nyan. Dum na trép nyan buet puji hanjeuet, anu ham dikrek hanjeuet. Alhamdulillah. Cocok that keu ngon lôn ureueng bangai, karena lôn bangai. Ini nyai teubiet. Padum droe nyang ék tempreh nyoe. Nyang ék tamè, enteuk kheun, hana kheun, enteuk kheun, enteuk payet, enteuk payet. Ulôn ngon kawan ramé peugah, padum droe nyang alhamdulillah teubiet nyoe. Ya, kan. Mantap peugah lôn ka saleh nyoe. Saleh. Bèk peugah saleh, Teungku, sabab barang hana saleh. Wala yakrahu ay yadhumma wa yaqdhifa bil kabair. Dan bèk benci dan bèk kira-kira jih, wala yakrahu, wala yukrahu ay yadhumma wa yaqdhifa bil kabairi. Wala yukrahu ay yadhumma wa yaqdhifa bil kabairi. Dan hana makruh bahwa mencela dan menuduh ia dengan segala desya rayeuk. Wala yakrahu, wala yakrahu, dan tidak benci, ay yadhumma, icaci, wa yaqdhifa, dituduh, bil kabair. Nyan droen cit ureueng peubuet desya raya nyoe. Akhé keu karena memang salah, karena dia ubit. Wa min alamati tahaqquqihi bihi aidan ay yashtadda hirsuhu ala alla yakuna lahu jahin. Dan di antara barang nyang ka tahakok atau nyang bunoe, bèk beungèh apabila ipeuaéb, atau bèk beungèh apabila ikheun kureueng lé gob. Dan kemudian juga hana tunoe jih apabila icela dan itudoh deungon kon-kon. Ilat nyang keudua, wa min alamati tahaqquqi bihi aidan, tanda lom nyang keudua untuk keupasti ka geumeusifeuet deungon sifeuet tawadhu, ay yashtadda hirsuhu, bahwa meutamahlah keuyakinan jih, meutamah jih galak jih, pat meutamah yakin dan galak, ala alla yakuna lahu jah. Bèk na ureueng peugah-peugah droeneuh ka leubeh lam kawan inoe, meunyoe teumak kamoe droeneuh leubeh sah. Watèe peugah nyan bèk meuri manyang bahô teuh. Bèk galak pi peugah-peugah puji lé gob lam kawan lagoe. Ha, inilah salah satu tanda jih, watèe peugah lé gob meuri mangat punyueng teuh, mangat, nyan tanda gohlom na nyan. Kemudian, supaya alla yakuna lahu jahin wa qadrin indan nas, wa yaltazimu sidq fi halihi, dan selalu jimeusifeuet dengan sifeuet kebenaran dalam sikap keseharian. Sikap jih tiep watèe, tiep saat hana teuteumé bak nyang kira-kira menyalahi ngon agama. Iban cura sikap jih hana pre-pre di dalam sifeuet kebenaran, bi alla yara li nafsihi maudhi'an fi qulubihim. Bèk na teupikir dalam peurasaan jih, peue bèk na, bèk na jikalon jiingat li nafsihi di dalam peurasaan jih, peue bèk na maudhi'an fi qulubihim. Nyoe lam até ureueng ramé, lam le-le, lôn berarti salah sidroe daripada ureueng nyang na nilai. Bèk na. Bèk jipike lam até manusia ramé na persen nyang nilai keu lôn keutimbang ngon ureueng laén. Bèk. Pakri cit keu jih meunan bèk na sifeuet teuseubut dalam qulubihim, wa qad taqaddama hadzal ma'na, atra nyan bèk na bacut pih leumah lam até teuh nyang buah lam hinoe na yum lôn bacut, bak watèe neukheun lé teungku di likot, "Adfin wujudaka fi ardil khumul, fama nabata mimma lam yudfan lam yatimma nataijuh, lam yatimma nataj." Di likot ka na neupeugah teungku, "Akrim, adfin wujudaka." Tolong sembunyi dalam sifat kamu, hai manusia, pat tasam droe teuh fi ardil khumul. Dalam tanoh nyang ka na meucangkôi. Bibit bijèh, aleuh geupeugah eungkhu, geupasoe aneuk u dalam. Bèk pula aneuk tanoh teuk tiek di ateueh tanoh. Pakon tapula di ateueh tiek na cok sidroe nangko. Wah, pasoe nangko. Hana ureueng teupeu, pajan teupeu, oh timoh nangko. Puta balek nangko. Bak padé tapasoe bak deuh luwa nangko, bak tabu padé nyan, tatôb madu lalong padé nangko. Nyan meureuek barang nangko. Meunyoe di tanoh, tanoh teumalong jinoe, bèk tatanom ngon leuhop nangko, han timoh. Tapi meunyoe padé jak u blang troh jameun nyan, jameun jak u blang dikong ya kan nangko. Keumudian di thô nangko ka, ka geubalek geutok, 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 bang keunong peureuet tu, dek lam nangko, meunyoe jinoe hanjeuet nangko. Alèh talhong, cok tanoh peue di ateueh. Hai teumudép, hai teumudép nangko. Ha, tapi nyoe nyang mangat takheun lé jok, adfin, tolong tanam bibit nyang na bak jaroe gata, pat tatanom, bèk tatanom dalam tanoh roh, fi ardil khumul. Tanoh nyang ka lheueh meucangkôi, tanoh nyang ka lheueh meupeungku, tanoh nyang ka göt. Sama dengan bibit göt tatanom ilèe lam tanoh gob, lam tanoh göt. Fama nabata mimman lam yudfan, peue mantong nyang kira-kira timoh tapi kon wab tatanom, lam yatimma natajuhu. Hana sempurna. Lagèe roh padé mari kira nangko. Roh padé nyang lam blang nyang wak moto keurok lagèe nyoe nangko, wak moto keumeukôh nyoe nangko. Nyan kan timoh mandum ijah jeuet tabeuet keuneuk lhong. Pih la yatimmu nangko, hana saban keuneuk lhong jih nangko. Karena pakon? Meujampu nangko. Alèh trok tanoh jih, padé jih, deh trok tanoh nyoe, padé nyoe teuma, roh lam rumoh nyoe keunoe nangko. Jadi meunyoe nan, peue atra neupeugah nangko. Peue atra nyang na bak nyoe. Bèk ingin leumah, teutapi iteupeue pajan iteupeue nangko. Hai teupeue, watèe leumah lé ureueng, sama dengan kon ingin peuleumah. Nyoe ka lheueh na haba likot, sifeuet rayeuk, sifeuet memang keulebihan, bèk na bak geutanyoe pakon, karena geutanyoe adalah sifeuet hanjeuet na meunan, pakon keu jih hana sifeuet meunan, karena hana mungken na sifeuet leubeh bak makhluk nyang kureueng. Hana mungken sifeuet sampoereuna bak makhluk nyang hana sampoereuna. Pakri cit, bak makhluk nyang hana sampoereuna, yakin mantong meunyoe jiduek sifeuet hana sampoereuna, sudah layak. Geutanyoe hana gét, jiduek sifeuet hana gét, ubé buet. Ha, kajian nyan tu. Wah, kian. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidina wa limasyayikhina. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد. يا رب صل عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.